Aduh, pala besti kacau kieu. Pak Dira nuhun ke, urang sancang heula. Ke kapan Dede jadi laguna teh mengkol. Paramin, pasoderkeun heula Pak sancangna Pak. Wah, cing waodot. Re monitoran. Engke, kabagian kabeh ge oge. Ngalang-langang pakidulan garu ombak basisir kekira dina waktu eta sayang gelang tak pernah kaca masih aja don tersancang dan ngajak meja didinya ayah naga sancang pakuan pada jalan katelatna Prabu Siliwangi menjadi raja mantra guna Ayah ujang aja keler ayah. badi di Islam ke Bos aspal pundong. Anjana Ali diundang putrana Prabu Kian Santang Kalura Kacioki era Cemei hilang di lawang etang di lawang etang sancang ngajane geeman lengan kaki dulang ombak basisir katira dina waktu eta sayang gelang Bos kata bos aspal kakarang pundong. tapi janji ketua simpati Hadir mah. las jajan tersancang Ber. ucing-ucingan Nah, ucing naon. jabalang saramawa kabereka bebek resep seni seni Sunda makan Bos anda, bos aspal. Jor bos anda, bos aspal pundong. tinggal sendi Bos anda, ayam apeng. Apa nayogi? Kakari Sokomo Lamunan batak Kusinden Aduh lalu Obat simpat Jor bos anda, bos aspal. Buang kopi Garang Bos bawa Api janji simpati bakal Dan anda. aduh Anak-anak Cibajar. Kulak wani Kagereng Apa neperi? Lamun ayah apeng Bapak lagi adon. minta lalakuan Ayah haji. kalau raja madi obat Ayah simpati manor impor. anu bagus kala jadi lamun Ayah manor impor. api jadi ketua simpati tinggal sendi numarani Ayah Mama manor impor. Dimas Agadayat Karingkis Ayah manor impor. Sokomo Nobade hajat. lamun kakak kusinden adolan Ayah. lamun ayah
Lurah Haji Acu anu Bandung Mamah Dimas Mamah Dimas anu Bandung Ngasin Dei Kumarani Lurah Haji Yogi Agaya Naringis Kumalam Kataksir Kusin Dewi Anu Lalu Lamun ayah Menta Labuan Palura Adon Palura Adon Kota Negara Anu Bandung Palura Haji Acu Palura Haji Acu Kota Haji Anu Bandung Waramin Hebah Jaya Janjali Bos Ibo Cikawari Anu Bandung Bos Ibo Cikawari Ikan Anu Ulapati Lamun ayah Beketa Lalaku Kepogan Kala jadi lamunan Dengan sendiri Kemaranis Allah kedayan Berinis Sokomo lamun kata Kusin denatu lalu Lamuna ayah Bos Ibo Cikawari Anu Bandung Palura Haji Acu Palura Haji Acu Kota Haji Apakah Yogi calon dewan Sitari Apakah Yogi calon dewan Sitari Kapayun Gelang Janjali Buah kopi Palura Haji Acu Salam Gaya Pak Lek Gan anu Pak Lek Bos Mustika Asih Pulang wanita Lamun ayah Apa nareja Rek menta Mari dia Tepokan calon dewan Gerajajan Kalah dari lapisan Apakah Yogi Ngasin Dei Kumarani Iya Bapak Bos Agadang ayang Gari Bapak Lurah Astu Sokomong Lamun kata Bapak Lurah Sebuh Lurah Haji Yogi Dei Anu Bandung Bapak Lurah Haji Yogi Tidak bengi padang bulan Api janji ketua simpati Duduk ngabang Bapak Lurah Haji Yogi Ngobrol bibisik Bapak Lurah Haji Sebuh Abi Dohong Kurang lega dan singkat Buat tuang kabeh setuju Diulang Siapa kada diman Orang mandang karena salah bandang Palura Jumadi Asal emang badan Orang nyana kelawan orang disangka Pilih jodoh ngajak padu segaya obat simpati Orang mandang karena salah bandang Palura Haji Yogi Dei Ku mata kangen Laga darah Lata
Abah Dimas boga ngarang ku tengah taingan lagadaran Haji Tata Haji Tata Balongasari Haji Tata Balongasari Haji Tata Balongasari aturan kapayun Haji Tata Balongasari kuno kuria padinaran kumangangon jayana dikira kuring kesengai kumangangon parana kanu angka sakti beran suka teuing lamun panggi Haji Tata di batana pagakurian Haji Tata Balongasari suka diberi kuman alura kaji ogi deui sedap jangan jajana paantaya alura kaji ogi Haji Tata Haji Tata surat aya apeng satu angkang sok dibelah suka teuing alura kaji ogi di bantana pakaturian opat simpati petingin sepinjam taya suara kariri alura kaji ogi mata keriwang Allah edan disanding bulan purnama sepeng jempeng mata petang kepada di pawanangan alura kaji ogi anu simpati kita kapan iya sasaran lampang Bapak Dewan Bapak Yogi Dewan Citari tapi jadi ketua simpat Bapak Yogi Dewan Citari hidup hilang itu bos asal Bapak Dewan Citari Bapak Yogi penting itu Dewan Citari Bapak Dewan Citari Bapak Dewan Citari Bapak Dewan Citari Bapak Dewan Citari tataran midul bilang imang itu Bapak Lurah Yastu Mapaya tapang sok anjang kakadang kosong numpoi kakadang kosong keluarga besar Putra Sadewa di bola di Karawang balik kalian punya oke biar rapi di kalian dari serangan dosa di gepeng sarobongan anak ada lagi sebuah kadawan sarobongan abule sarobongan anak bapak Jacep sarombongan lagu nate lilin putih kadituna naik sagala-gala we kondisikeun gini estafet naik sagala-gala yuk ngawitan laguna lilin putih.